Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat manipod. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan as Sanya. Iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kayat kon nga isina nila kay ko. Gapu taawanen panagayat ko ken kuana. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Sanya. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Naragsak ka kadi, nakikalay sa kanya. Wen Benny, nakaragragsa ka kaunay. Agyaman na ka. Ay ayatan ka unay, Sanya. Day tatiga po na ngayong kalay sa kaadagos. Tadyak kaya't nga da makagaw kan ka. Ay ayatan ka mat Benny. May sakla nga man nalon. Ngem, ikarigatak nga ipahay ti amin na kayat mo. Umdasan kanyak ti kinapudnom. Nakurapay man ti adda pa nagbiag ta. Tinaskan kat naragsak ta. Agyaman ako na ya. Agtinulong ta. Tapno agbalin ang naragsak ti bangunan ta a pamilya. Inako ni Jigardin Sanya. O sige, isurot konton ti pangaldawan ta. Agluto ak itinaimas asidaan. Alangarod, orumwara kon. Agan-anad ka, lakay. Oh, Lily, nakaumay ka man. Nasapa pa'y ngam imay kan dito'y balay. Magagara na namin amang ipakita kan ka itiladawan mi iti boyfriend ko. Sino? Diya kanayon mo aka video call. Wan, mabit lang ta ipakita tiladawan na. Kita ang tiladawan mi adwa dito'y cellphone ko. Ha? Nataergaya ma talaga? Taga ano itayen? Taga di ta kabangibang nga ili. Sinong bata kung tidak daton na nga ayat. Italaang asinong batam? Idida mo ang nakita kami di personal. Impod no naman hindi pa nagayat na kanya. Ngamjak pala sinong batan. Pinaliiw ko pa eh. Taamang ano saan mata nasaya at ugali na. Kat iti pa naglabas ti bulan. Iti makitak ana singpet. Sinong bata kon? Kat, kaano nga agkalay sa kayo? Ay na, narigat ti agdarasodos may papan iti day ta abanag sanya. Ha? Kan kaano lang, day di pa nang sungbat ko kankwana. Ita, kalaysan ti bagbagam. Ay, saan pa imot Kasanon no isingasing na ti panagkalay sayo. Ora isingasing na, tadyak pa imot kayat. Apay mat. Kasi tinakunak, narigat ti agdardarasodos. Nasken apaliiwak ana impag ti ugali na. Narigatan ti agbabawi iti odi na. Ha? Wen anya ngay ti amok, nga amang ano seloso matgayam. Wen no managing bubukod. Narigatan, friend. Sige, mangantan. Sapay ko mata magustom day ta si daan. Magustuhak, tanalain ka mat ngagluto, bakit? Agyaman nak. Mangantan. Katulungan kanto dito garden. Saanan? Amangan nung umisit ka, nung mainitan ka. Agawid kang tulangan. Sige. Ijay kalatan balay. Baya masyak tagtrabaho dito'y garden. Sige, sikat ti matong palakay. Alangaro din, mangantan. Amangan no agbao ti makan. Nay, kunak mo asino itahayin ti masabat ko. Sikamit gahayam Sanya. Nagapuham. Ije garden ni Benny. Napan ko imbalunan. Nag-sweet kayo umatan. Sabagay, kas asawa yung amin. Kaya't mo asawan? Saan kami ton asweet no agbayag kami kas agasawa? Saan matkid di akas tati kayat ko asawan. Bilibak at talaga kan ni Benny agayam ko. Ngamin, kasungsungbat mo lakin ko na. Ngam nagkalay sa kayo na dagos. Imbag man takas ta. Ha? Kat, adda ka di pa di iti dayta? Ay, awan. Ngam, apalak lang ni Benny. Tasyak, uray kayat kung naikalay sa tikayan ayat ko. Ngam, di na pa'y kano kayat. Apay? Nasken kano ang makaurnong kami pa'y. Narigat kano, no agasawa kami, ngawan ornong me. Sabagay, husto ti kaayan ayat mo.
Sige Inakon, sanya? Sige, tainak matan. Iti tuno ti sao ni Dondon. Kasta ibagbaga na ang nagdarasudos kami kani Benny ang nagkalaysa. Sa bagay. Oray kasta. Taay-ayatan mimat ti tunggal maysa. Anyat mapaspasamakan ka. Apay nga duldulok ka. Nasakit ti tiyan mo, bakit? Maditirusok ko. Nakusta? Masikog kan? Ha? Kuyugon ka. Agpakita ka iti doktor, sanya? Manon abulan, sipod nagkalaysa kayo kini Benny, sanya. Ngamsan ka kadipay nga aginaw. Masikugak nga ruden, nanang. Kasta, ay nasaya at maadaanak ton iti apaw. Ne, apay. Kasla mapukpukaw mo ti panagayat ko kani Benny. Wen nanang. Aslawanan marik na kapanagayat kan kuana. Ne, apay ngay akasta anak ko. Basta ka sa tiriknak, nanang. Kasla kayat kun nga isina. Ay, saan amabalinti kasta anak ko? Agasawa kayon. Kun, masikog ka pa yun. Mabalin ka di tuyak pala ang balay nga agnaed, nanang. Anya, ay saan amabalin Anyan tula ang ti ko na ni Benny. Nagdakkel di balay ita pag naedan nyo. Ita, umay ka agnaed dito. Nagbaliw nga rudan tiriknak ka ni Benny, nanang. Aslawanan riknak kan kuana. Ay saan akasta Kun nalabit agapula dayta iti panaginaw mo. Nanang. Nasingput ni Benny anak ko. Nagagat pa'y. Isungarud anak kabalay da iti dakkel. Tanagagat nga agtrabaho. Sapay kasurun ko no kasta ag-agkanak ni Benny, nanang. Isungarud nga amangan no gapula iti panaginaw mo dayta. Ay, saan, nanang? Talaga na ikatan ti panagayat ko kan kuana. Adtoy, adaginatan ko aparakan ka. Cake, tay paborito ta. Agyaman na. Naimas day ta cake, kan saan unay anasamit. Agyaman na kiti sa sarongkar mo, Lily. Wen, nabayag adi ka nakita. Iso sinarungkaran ka. Uy, dakulan ta tiyan mo Kabulanam samit ton. Wen, kabulanak at talagan. Addanton anak yu kan ni Benny. Uy, may saakton aninang ha? Areglado. Sikat ti number 1 aninang. Ay, heron bumlaang. Kat si Kangay, awan ka di pa'y panggap yung agkalay sa iti boyfriend mo. Kayat nang akalay sa kami. Jak pa'y lakayat. Saan pa'y nga itati umno agundaway? Apaya saan? Wen Jak kayat ti agdarasudos. Nasken nga amuak pa'y anaimbag ti ugali na. Agkalay sa kami to siguro. Kalpasan ti talo atawan. Ha? Talo atawan? Wen, at least. Naamuak tumat siguro ti amin akababalin ti boyfriend ko. Sa bagay. Husto ka, Lily. Amom ka di. Awanan panagayat ko ka ni Benny. Anya? Wen, Lily. Naikatan di panagayat ko kan kuana. Ni, apay ngay. Impagarup ko no ay ayatak idi. Iso nga idi ko na nang agkalay sa kamin. Nagwa na kadagos. Kasta tirik na kita. Talaga asan ko nga ay ayatan ni Benny. Kayat kung tiyag na ijay ang dananang. Ngam dinak mo't awatan ni nanang ijay. Nasken ka no akadanak latta ti asawak. Wen nang runa ta masikog ka. Kayat kung ti pumanaw di ti balay mi ka ni Benny, friend. Ay na, friend. Di mo araramidan ti kasta. Isuday ta ti pagbut nga sanya. Adyak kaya ti agbabawi iti udi na. Ay, parikot ko ita da ito eh. Ti makunak, saan ka apumanaw? Nang runa ta addanton anak yo. Ti aramidam kit di. Kat adalam, no kasano ang mapasublim ti panagayat mo iti asawam. Awan makunak ka ni Benny, friend. Nasingpot ti asawam. Kat no panawam, kasano kayon iti anak mo to? Friend,
Ikagumaam nga isubli ti panagayat mo iti asawam, friend. Ipagpagapom iti agbalinto nga anak yo. Ay ayaten na ka ni Benny. Kat isula ang timabalin ang makatulong kan ka. Nang runa pa'y takabula na mon. Lalaki timpas ngay mo bakit? Nakaturog. Anya ti kayat mo kanan bakit? Kayat mo kadi dahito insangpat ni nanang alugaw. Diyak kayat, di nakasarsarita. O sige, maturog ka latang arod, bakit? Adda kayon dito'y balayo sanya. Inaldawak laengan nga umay dito'y tapno aglaba. Ta saan amabalen nga aglaba ka. Naskan nga agtanggad ka anak ko. Di pay lang amin balay tayo tinagdiretsuan tayo manipod ospital. Apay adito'y paylaang. Ket dito'y nga rud balay ti asawam ti pagnanaedan nyo. Di rumbang nga rud adito'y kayo nga agdiretso. Diyak nga rod kayat dito'y nanang. Di ka man. Nagapura ka anak ki asawa. Sa ita kasta ti aramidam. Nanang, Di mo dadaulan ti relasyon yung agasawa. imbagak mo ti makagapo, nanang. Tanya ti planom. Makiasawa ka manan iti sa balay? Saan nakasta, nanang? Ay sumardeng kan. Anya pa'y lati sa pulam kinilakay mo. Kat nakasingsingpot nga asawa. Nagagat. Ano mabalin kat di nakapagtrabahon iti nadagsan. Nanang, Ay ayatan na ka ti asawam. Day talaangan ti panunutam. Anagasat ka, gaputa iso ti naasawam. Nanang, nanggag ko ti panagsarita yo kanisan niya itay. Iso sinurot kayo dito balayo. Ay, nangagmukayam. Anya ti kahit asawa ni Sanya. Ay, tikunan na kanyak. Kat naikat kanun ti panagayat na kan kang asawa na. Kat no mabalin agnaid kanun dito'y balay mi. Panawan na kan. Anya, Wen barok, kasta tikunan na. Ngam binagbagaak asaan ang maiparbang apumanaw iti balayo. do kasta, saan akong ngay ayaten ti asawak? Ang iti anya rason. Basta kasta ka no tirik na na ita. Ngam saan ka kumaamaupay, barok. No di kat aramidam ti amin, tapno agsubli ti sigod a panagayat na kat ka. Saan mo nga itulok nga agsina kayo? Kasta tinasaw kanyak ni nanang mo, hindi nagsarita kami sa niya. Isutim mo na kinasaritak. Takayat ko amamuan. Noon niya tikayat mo asawan iti ibagbagam kan ko na. mas daawak Apay pailaanapan mo kinasarita ni nanang. Di mo paila dinamag kanyak. Ibagak mo't katipod no. Sonya, Wan, idi paila ang anaikat ti panagayat ko kan ka. isumit lagayam analamis ti panakilangan mo kanyak. Di mo pa yan kayat ngagsango tamangan. No dadamagak. Makapungtot ka asumong bat. Tagayam, di na ko nayayatan. Itatana mo amon. Mabalin ka din nga itulod na kami ka ni baby ije balay. Ta ije kami nga agnaad. Anya, Diyak kaya ti agnaad dito balayo. Agawid kami ka ni baby ije ayan dananang. Taawan serbi ti panagasawa ta. No si kalaang ti agay ayat. Saan kan nga ay ayaten, Benny? imbuna ko amin ang dagiti kawas ni Sanya nanang. Inyag ko amin ang ditoy. Da kayo pala ti makamo kadakwada iti anak mi. Benny, Sige, mabalin mo ti pumanaw, Benny. ala, anya nga rod no kasta. Ngam ni Benny, adda responsibilidad mo kadakwada. Di mo liplipatan dayta. Uwan nanang, Alang nga rod, pasensya kan iti asawang barok. maawatak nanang. Ket, sandak ko maaparita namang sarong karkadakwada. Wen barok, silulukat lat tatiri daw may para ken ka. Itatanda kayon dito'y balay, Sanya.
Anya tirik na. Saan ka kadi ama konsensya anang panaw iti asawam? Nanang, Unay matanday ta. Nakaanos ti asawam. Ngam kastakit din ti iso papak mo kan ko na. bay andak kumapay nga agyan di ti balay. Kayat ko ti agpanunot ana imbag. Tanya ko mati panunutam. Numaki asawa ka iti sa balay. Kasta. Ni nanang mat. Ibagakan ka sa niya. Iti ka nito ang makiasawa ka iti sa balay. Pagbabawiyam to iti udina. Ngamin awanan ti makunakin ni Benny. Ipatpatagkan ay ayaten na kaunay. Agasam da ita. Ipaay na amin akayat mo. Ultimo agluto iti balayo. Aglabah kanda dumapay. Kat ison ti mang trabaho. Idin to tasika, cellphone kalata. Anya nga rod nga iti mabalin ko, kat naikatan ti panagayat ko kan kuana. Ay kalukwan dayta. Ha, awan kat panunot mo Dayta ti amo. Aday niyag ko amay sa kabanabagas. Ken, kasapulan nyo iti kusina, sanya. Ikang kamot iti kwarta, para iti kasapulan nyo iti anak ta. Benny, kaguranak ka di? Saan ka kagura? Tayayaten ka. Maaklon ko, di na kun ay ayatan. Ngam awanan yaman na kanyak. Awan mo't mabalin ko, no kasta talaga tirik nam. Basta tipak pakahasik. Di nakparita namang sarongkar kada kayo iti anak ta. Sige, umanugot ta. Ket urayak ti gundaway ama ayat nak asipubod no. No kasapulan nga arman kamanan. Aramidak. Bareng maayat nakpay, sanya. Benny, Agan ano sak. Aging ga ama ayat nak. Aging ga ita Mr. Lonely, jak mapasubli ti sigud a panagayat ko kinilakay ko. Isu ano mabalin, kayat kon nga agsina kami. To'y pagayam mo, sanya. Agyaman pagayam sanya iti dayto apakasalitaam. Saan ngamin anasaya at ti agdarasudos iti panakiasawa. Nasken apaliiwan pa anaimbag ti tunggal maysa, no awan to kadi ti pagbabawian iti udina. Ala, sapay ko ma, tamarisutto ti parikot kada kayo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan ni Sanya iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.